Nyob zoo nawb, nyob zoo dua ib zaug ntxiv os cov phooj ywg. Hnub no ces kuv rov qab tuaj yug zaub qhwv dua nawb. Kuv cov zaub qhwv ces kuj loj loj luaj li no lawm, los pab mas tau li 20 hnub no lawm na, ces kuj loj luaj li no, mos mos kawg thiab tab sis cov teb no muaj muaj pob zeb ces khawb tsis tshuam laib tuab na, ces khawb laib sib sib li no xwb. Ces kuj cog ntau kawg nkaus pub pem tej pem tab sis cog tsis yog av tiaj tiaj es yuav cog ua ib thaj ces tsis pom na, ces cog sib sib ces pom tsob ub tsob no li no xwb. No no kawg na, pom huab nti xwb os. Peb teb chaws no ces sawv ntxov tseem li no ces huab zig cuag li no xwb na, ces no no tag zog ces yeej tsis pom toj roob hauv pes qhav li na, ces tsuas pom li no xwb. Ces sawv ntxov tuaj mus ywg es zaub qhwv ywg dib na, tab sis cov dib ces nyob zaj rau pog nrad lawm, ces kuv tsom tsis laib cov dib, ces kuv tsom cov zaub qhwv rau peb saib li no xwb es cia lwm hnub loj loj qhwv kuv mam rov qab tsom rau peb saib dua ntxiv na. Kuj loj loj mos mos li no thiab. Mos mos li no, luaj li no thiab tab sis, o, xyov laj ywg kawg thiab na, ntau ntau tag zog thiab. Pab mas li 1000 tawm tsob. Ces pom huab na, pom huab ces no no tas zog na, txias zias xwb na. Toj roob hauv pes ces ua huab zig niab kho siab tiag tiag. Nyob rau peb saib teb chaws no ces pom huab nti li no xwb, ntsia tsis pom roob pom hav. Tam sim no twb yog 8 moos tshuav lawm na, 7 moos tawm twb yuav pas 8 moos, ces lawv kho siab tiag tiag os. Tej me zaub qhwv sam lwg dawb vog ces kuj zoo ntsuab ntsuab mos mos li no thiab na. Tab sis ua li puas tas kuv hais os, nws tsis yog ib thaj teb tiaj tiaj ces cog tsis laib sib sib ze ces cog tsob ub tsob no li no xwb ces ntshe yuav pom tsis tshua khav na. Ces pom tsob ub tsob no li no xwb los nej txhob xav li cas es kuv lam tsom tsom li no rau peb saib xwb los nej txhob xav li cas na. Ces tam sim no ces kuv tab tom pais saib tus dej, yuav tau dej los pais ywg dib dua na. Ob peb hnub no nag hmo peb mus noj tshoob tau ob peb hnub no lawm tsis tau tuaj xwb, hnub no rov qab tuaj zaub qhwv loj mos nyoos li no lawm xwb na. Ces kuj zoo siab kawg li kuv cov zaub qhwv loj loj lawm. Kuv tsis tau rau chiv li na, kuv ua tha mab xam xwb na. Ces kuv yuav pais ywg dib lawm ces kuv tsom li no, kuv ib leeg xwb ces tsis muaj tus tuav rau kuv na ces kuv yuav ywg dib lawm ces kuv tsom lawm li no rau peb saib xwb os cov me phooj ywg.